zohtu ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Pu Nicholas zan thawngchimnak kan rak ngei lai. Malaysia ram ah phungning loin khua a sami minung 416 tlaih an tonnak kong, lemcang thiam Pu Chia Phyu Khin tlaih a tonnak kong, Uganda ram sianginn pakhat kahdoh a ton ruangah minung 40 leng an thihnak kong, PDF nih tuahmi officer training dih puai ah NUG Acting President Dula Sheila nih a telpi hnanak kong, Myanmar rammi ngakchia pakhat nih vawleicung kumno bik carel thiam le a sullam a fiangmi new record thar a hmuhnak kong. Nihin Pu ni 21 ah Malaysia ram Jehu peng le Kota Bura ah phungning loin khua a sami minung 116 an tlaih hna tiah theih a si. Pawngkam nih palik sinah thawng an pek ruangah atu bantuk in tlaih an tonnak hi a si i tlaih a tongmi hna chungah Myanmar rammi 16 an i tel. Cu chungah nu panga an i tel tiah theih a si. Malaysia ah nichiar in phungning lo khuasami hi tlaih an tong hna. Cu chungah Myanmar rammi tampi an i tel tiah theih a si. Lemcang thiam Pu Chia Phyu Khin cu Pu Ni 19 zanlei chungah Rangoon a inn chungah sac ralkap pawl nih an rak tlaih tiah muicawl lei nawlngeitu nih a chim. Pu Ni 19 ni i Daw Aung San Suu Kyi chuahmi lawmhpinak caah Pu Chia Phyu Khin nih a TikTok cahmai ah Daw Aung San Suu Kyi asiloah hruaitu taktak timi video cu an tar tiah kan theih. Uganda ram nitlak ramri ah a ummi sianginn pakhat cu June ni 16 lio ah kahdohnak a ton ruangah minung 40 leng an rak thi. Cu kahdohnak he pehtlai in lunghrinhmi minung 20 cu tlaih an si cang tiah nawlngeitu hna nih Pu ni 19 ah thawng an thanh. Pu ni 20 ah NUG MOD kuttang um PDF officer training dih puai ah NUG Acting President Dula Sheila nih naihniam tein a telpi hna i thazaang peknak le biaruahnak a ngeih hna cu a Facebook cahmai ah a langhter. Hi training cu a himnak hmun pakhat ah an tuah i ramchung hmunkip in PDF ralkap hna an kai tiah theih a si. Kum thum le thlakhat a simi Mawng Phyu Tucah Mawng cu vawleicung kumno bik carel thiam le a sullam a fiangmi new record thar cu a ngah tiah theih a si. Hi ngakchia te hi kum hnih le thlakua a si ah ca a rel kho cang tiah a pa nih a Facebook hmai ah a langhter. CCN zohtu ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm.